Gemau Cymru ydy gemau aml chwaraeon sydd ar gyfer rhoi cyfle i pobl ifanc cystadlu yn erbyn ei gilydd ac rhoi ethos fel gemau gymanladd iddyn nhw, lle maen nhw'n gallu aros mewn pentre, cystadlu, cymdeithasu, y package cyfan rili dros penwythnos cyfan. Beth sydd yn wych am Gemau Cymru bod yna gyfle i gymaint o athletwyr mewn achlysur dwyieithog i ymarfer i dawn ac i ddatblygu fel athletwyr. I fi, yr amrywiaeth o'r chwaraeon sydd ar gael yw'r peth pwysig hefyd, nid jyst y campau arferol. Mae yna nifer o athletwyr wedi bod yma sydd wedi bod yn llwyddiannus yn gemau'r gymanwlad. Ac wrth gwrs mae hwnna'n bwysig iawn i ni yng Nghymru, oherwydd dyna ble mae Cymru yn ymddangos fel tîm genedlaethol ar draws y campau i gyd. A mae'r digwyddiad nesaf, y gemau nesaf, yn Birmingham sydd ar stepen yn drws ni. Rhai o'r rheina wedi bod yn dod nôl i fod yn llysgenhadol i ni ac yn dangos wedyn y to iau bod modd mewn gwaith caled llwyddo ac mynd ymlaen i'r uchelfannau. Gemau Cymru is an amazing opportunity for young athletes to showcase their talents, and we've seen lots of exciting competitive netball today. Personally, I was first spotted for Wales Under-17s from Gemau Cymru. It's potentially a really exciting opportunity for the girls. Fi'n meddwl bod Gemau Cymru yn arbennig, yn enwedig i pobl ifanc sy'n jyst yn dod mewn i chwaraeon. Os ti'n fel edrych yn ôl beth fi wedi wneud gyda fel gemau gymanwlad y popeth, mae'n cael fi'n used to i bod gyda pobl eraill a gweithio fel tîm, a bod mewn gyda chwaraeon eraill, dim just artistic gymnastics. Obviously, it's a really good opportunity to compete on a stage and with everyone in the audience, because in the little cluster competitions you don't get that kind of experience. I'd love to go to the Commonwealth Games. You've got to aim high, so you have something really big to go for. And Gemau Cymru is obviously a really big step in the right direction, giving you a lot of experience to be on a big competition platform. I think Gemau Cymru might seem a very good platform for young athletes developing, and it certainly is that. But it is so much wider than that. And from my profession as a physiotherapist, it's a fantastic opportunity to give student physiotherapists and new graduates experience at working on the coalface. At an event, and even more importantly, it's a multi-sport event, and there are precious few opportunities to gain that sort of experience. Mae wedi bod yn llwyddiant mawr, mae pawb wedi rili wynhau, a beth sydd wedi bod yn rili pleserus i ni hefyd weld y safon, y cystadlu, so mae'r safon wedi bod yn uchel iawn dros y penwythnos. Mae'n bwysig iawn bod ni'n gallu cydweithio efo'r cyrff llywodraethol chwaraeon ar draws Cymru a dod nhw gyd ynghyd i gystadlu mewn digwyddiad sy'n pinnacle o'r rhan chwaraeon i bobl ifanc yng Nghymru heddiw. Mae tîm datblygu chwaraeon campus da ni, so uno chwaraeon ar diwylliant, falle yw'r trefniad gorau i wneud hynny. The Earth is great. If you look across the UK, there isn't another organisation like that covers across that wider remit from culture to sport as a youth organisation. And the experience and the knowledge that this organisation as a whole and the staff that work for them have gained is absolutely a fantastic resource for people who are working at elite level. A dwi'n gwerthfawrogi'n fawr iawn y cyfraniad mae'r Urdd yn ei wneud mwyn ysbrydoli gweithgaredd corfforol dwyieithog drwy Gymru.